Helo, Alwen dwi, a dwi'n byw mewn pentre bach ger y Wyddgrug. Dwi am ddangos chi lle dwi'n mynd am dro yn ddyddiol fel rhan o'r ymgyrch i gymryd 10,000 o gama y diwrnod. A da ni wrthi'n codi arian i'r Prince's Trust ac yn cefnogi Future Steps. Dyma Eglwys Gwenaffield wedi ei leoli yng nghanol y pentre. Dyma Loti, mae hi wrth ei bodd yn cael mynd am dro bob dydd. Ro'n ni'n hoff iawn o weld bob math o anifeiliaid ar ein ffordd. A mae Loti meddwl bod hi'n ffrindiau efo pawb, hyd yn oed y ceffylau mawr. A'r moch hefyd. Dyma moel famau yn y cefndir, sef copa uchaf ym Mryniau Clwyd. Ar y copa, ceir adfeilion Tŵr y Jiwbili. Adeiladwyd Tŵr y Jiwbili sydd i'w weld o bell am filltiroedd yn 1810 ar gyfer Jiwbili aur Brenin Siôr y Trydydd. Mae hon yn ardal chwarela a nifer o chwareli dal i fod yn gweithredu. Oherwydd yr angen i gael mynediad i'r chwareli, mae yna lawer iawn o lwybrau cerdded cyhoeddus yma. Fyddai'n trio mynd am dro ar y llwybrau gwahanol mwyn cael digon o emrywiaeth. Bob hyn a hyn fyddai'n dod ar draws pethau anghyffredin iawn o gwmpas, yn cynnwys hen injan dân a lamas. Pori yn yr heulwen oedden nhw heddiw. Un cipolwg arall ar moel famau cyn mynd am adre. Mae nifer o'r ffermydd lleol yn gwerthu wyau ffres wrth y giat, a blwch gonestrwydd mewn lle i dderbyn yr arian. A dyna ni, dyma droi am adre. Gobeithio bod chi wedi mwynhau cael dod am dro byr hefo ni heddiw.